Laithangnai Kisaswk Swkang TISF ni President Sajra Debbarma Butok khlaijakmani issue no Twiwi Kaisa Kokthum Panda Khlaikha Khowai Division TISF Committee ni Adongrok Ashlo Kokthum Panda Khlai TISF ni Adongrok Shaka apate mungno te musa pate musitra patia ke Jotto Tongkwchang ke Tongnani Bagwi Kobokmung Rwkha TISF ni Adongrok Phaidin ke borok ni khuktuinu khlaimani leyano lukorok Angka tamni himale jeng thangnai pro nukha je November ni 9 tariko kaisa je Agartala Rajdhani Obinogoro aja kaisa incident ngi thangmani to obo tinai no tabu je jeng koyekta babisadi ni je kaisa one side news haing tongha obon tinai allegation khlai tongha to a jagao jeng abono kidingai no tini jeng press meet khlainani thangai tongo to jeng aro tini jeng obono jeng je Jotto tongnai Chini o Tripura hasteni Tripura salukurok je Jotto je Tripura basi tongnai nagori rok no srai ke je okok no jetebo saimani react khlainani bagui saimani je comment khlainani bagui saimani jetebo news khlaimani bagui saimani Jotto je omahai kok traino saimai abono movement khlainani bagui boni bai na tini oja press meet khlaimani to obono kok ke abo come to the point Jengah jago nukha 9 tarik ni je horo je sini TISF ni president sini borong borang sar Sajra je bini uporo akromon khlaijaka bini yagra digini yak bo injurung jak yak baijak to obon tinai no je sing nukha je news o koyekta news ang nukha je news no ang mention khailia a news o sing dajak nukha jetebo a je tai khaise je party rok je incident nungmani tai khorso je party rok je arno kaborok je sini borong nang sini TISF ni president sini sar Sajra na borok allegation khai tong ha borok police allegation khai tong ha je borok CCTV ni je footage phunugui je borok CCTV ni je footage borok hoytoba borok pura phunu gya borok kisa cut khlainai borok edit khlainai abono borok footage publish khlai tong ha news o to ongai to taunai je sini rajyo tongnai je rajyo ni basi rok na hoyto hok je kono nini indigenous people ongthun na bangli bai rok ongthun je abono nugunai tamo communal hai system ngi tongha obon tuinai khanang janai ngi tongha to abono tuinai no kaisa koiso je borok tamungkha je sing nukha jago koyekta je bodol ni mung nanan bagui bodol ni faida ni bagui je rajniti ni faida ni bagui ni borok abono tuinai je miya bo nukha kaisa je bodol kaisa buri bodol hini borok thuma party ni borok saimia kini barang kaisa jaga nukha bo sotidang saimia ko topon jeta abono nugang sai tongo boron kaisa nari somiti hini kaisa buri bodol ni kaisa borok Agartala ni outpost a jaga je sini borong nang sini je president ni mungui borok kaisa appear khlaimani ko kaisa borok aro memorandum submit khaikena to ang abono sanang nayo nadi abo incident jeta ungkha ungui thangka but jeng nayo je TISF jeng nayo o je sini Tripura hasteo Jotto Tongkwchang Tongnani Tongkwchang halong Tongnani bagui always abon nai Khowai ni shimi bipromni Kokthum Chini Khorang